reaksion par rapor a depar Renan Lorrain? Anfin, inn anonse de tou so formasion politik, li sorti de Mo panse Bruno inn rann Linion Pep Morisien enn servis, linn al par limem, parski li pa ankor konpran ki nou pa kapav alafwa met enn kasket sosial, nou tir li met kasket politik, nou retir kasket politik, nou remet kasket sosial, e li krwar ki sa se enn norm akseptab dan le milie politik. Se enn sitiasion, seki li, li anvi, li pa akseptab ni a Moris, ni nilpar ayer. Donk, li bon ki linn al par li. Donk, li pran so desizion pou li amenn so konba selon seki so manier li panse bon. Me nou, nou kone ki pou nou kapav fer sa pei la avanse, nou bizin pa pran bann latitid ki amenn inkonpreansion, bann latitid, bann deklarasion ki amenn konfizion. Donk, avan mo vinn dan sa reinion la, mo kapav dir ou ki mo ti kone seki pou arive, e mo bann dimoun vinn dir nou zordi, ekoute, seki Bruno pe fer, li pa bon. Nou nepli konpran, li pe fer enn konfizion dan latet de tout lapopilasion. Donk, se pa koumsa ki nou pei pou avanse. Donk, mo kontan ki nou mazoriterman bann dimoun la, inn reste, zot dan nimero 1, e zot konpran ki le konba, li pas parfwa par bann feb ki amenn bann sitiasion parey. Pou mwa, Bruno se enn feb, li tre feb politikman, li tre feb o nivo so mantal. Se pou sa ki probableman, mo dir probableman, linn les bann lezot parti politik, sirtou bann parti ki dan lopozision parlmanter, inn kouyonn li. Kan bann la fini servi li, fini trengn li, pou zet li dan enn kwin, pou enn pake sifon. Seki pa'nn kapav fer ar mwa. Me malerezman, pe fer sa ar li. Mo bien sagrin, mo zis tris. Mo tris ki ariv li sa kalite kiksoz la. Me lavenir pou dir ou ki mo ena rezon, parey kouma mo finn dir ou taler la. E se koumsa ki bann dimoun ki zordi pe rezon. Me linn dir nou koumsa ki tou ti regle yer. Ti ena enn reinion de kat dirizan, tou ti regle, pa ti bizin fer sa vinn piblik. Pena nanye ki'nn regle. Parski kan Bruno yer nou'nn fini koze, linn dir li pou reflesi, li pou pran so pozision, parski linn dir, mo repet seki linn dir, mwa, mo pou res fonksionn kouma mo abitie fonksione, mo pa pou sanze, mwa. Alor sa, sete so dernie mo dan sa reinion yer la. Me selman linn dir li pou pran enn refleksion. E avan li ale, mo'nn dir li, toultan to bizin vinn dan nou reinion, parski mo'nn pran langazman, nou met to, to'nn donn to laval, nou'nn pran desizion, to nom lor lafis. Li dir, ba wi, li pou vini. Donk, se rien de personel, hein, avek kamarad Bruno Lorrain. Mo pena nanye de personel. Mo pou kontign zwenn li, mo pou salie li, mo pou dir li bonzour, mo pou dir li bonswar. Me le problem e pirman politik. Li pa kapav, e li pa pou kapav, ni isi, ni nilpar ayer, esey fonksionn anmemtan, fer sosial, kan li anvi, li res, li sorti, li kontan fer politik. Kan li anvi, li retourne. Ou pa kapav pran konze, ou ale, ou sanze, ou revini, li pa kapav fer sa. Donk, mo sir ki tout laklas politik e ki Lil Moris konpran. Lil Moris konpran ki seki Bruno Lorrain pe rod fer, li pa admisib, li pa akseptab, li pa konpatib avek seki le parti politik de Linion Pep Morisien oule fer. Me eski se lakestion bann manifestasion ki o sein di dezakor? Pa ditou, pa ditou. Bon, dayer, linn pran konze politik, li sorti, li al fixe enn manifestasion. E ou trouve, kan dimoun pa mature politikman, li fer enn bann erer fondamantal. Normalman, dan tou kot mwa mo fonksione, mem mo ti dan enn, mo ti ayer, nou toultan, avan nou fixe bann levennman, nou pran an konsiderasion tou bann aktivite ki swa dord relizie ou bann aktivite ki ena enn dimansion nasional. Nou pa koinsid nou bann aktivite la, par respe a tout bann kominote de sa pei la. Li fer enn erer monimantal, parski li pena matirite politik. Donk zordi, si li ti ena enn tipe, savedir de bon sans, li ti bizin kapav aksepte so ki linn fer tor, e li sey aprann e repare. Donk, nou ti kapav kontign travay ansam, si li ti kapav aksepte ki se le mankman vinn de so kote. Alor mwa, pa zis mo tousel, pa zis bann zournalis, me lapopilasion morisienn pe dir, be ki pe ariv Bruno Lorrain, hein? Eski se normal ki li azir koumsa? Se pa mo tousel. Nou tann li, mo tann li, lepep inn tann li, me li tousel ki pe refiz tann li. C'est quoi la suite? C'est quoi la suite maintenant? Be nou kontign nou travay, parey, nou kontign, nou ena nou program. Donk, LPM se enn program, se pa enn dimoun, se pa Jean-Claude Barbet, se pa Rama Valayden, se pa Bruno Lorette. LPM se enn program anbisie, revolisioner, ki pou amenn bann sanzman sistemik dan le fonksionnman de nou pei. Se sa nou vizion, se sa nou obzektif, se sa nou target, se sa le goal that we want to achieve for our country. Mo kapav dir sa koumsa. Me selman, malerezman, pou kapav seminn ladan, fode ou gagn bann dimoun ki konpran le konsep. Vwala. Bruno Lorette, li fer enn popilarite. Bon, mo swet, bien kontan, dakor, me malerezman, set mank de matirite politik inn amenn li non selman la fer seki li fer, me si ou al lir plizier so bann post avan, lantagonis ki finn ena vizavi kominote indou, par exanp, dan plizier so bann aksion, so bann parol, so bann aksion, me li fer nou ditor. Li fer nou tou ditor, me nou sey korize, nou dir avek letan, li pou gagn so matirite politik, li pou kone ki dir, ki pa dir. Le mouvman patriotik ti dernie pou zwenn sa Linion Pep Morisien la, pou pa desu Valeurs du Jour la? Nou pa ti le dernie, nou ti le premie. Parski li remont a tre lontan. Avan mem ki Rama Valayden ti ankor dan grea. Depi sa lepok la, nou ti fini koumans zwenn, mwa ek bann kamarad dirizan dan mouvman patriotik. E pwiske nou dir nou ena bann lide konverzan pou le pei, me nou marye tou nou lafors ansam. Se koumsa ki proze la inn demare, e nou ti zwenn Dev Sunnasee osi. Mouvman patriotik e Dev Sunnasee ti zwenn, nou koz bann similitid dan nou aksion e ki nou ti pe swete kanmem trouv bann formil kot nou kolabore pou nou amenn a bon por nou bann proze. Donk, finalman, finn ariv apre, Bruno Lorette, tou sa, finn vini, e entre autres, hein. The main reason ki Bruno Lorette, zot problem ek zot? Oh, bon, pou mwa, mo pena okenn problem, Bruno Lorette ki ena enn problem. Alor, problem, se Bruno Lorette, se ki li pa kapav fonksionn, dapre mwa, dan enn formil kot ena bann prinsip ki etabli. Les mo dir enn zafer, misie. Le mouvman patriotik, enn de nou bann rezon ki nou ti avanse pou nou kapav zwenn lekip, se ki nou pou zwenn tou lekip, nou gard nou bann antite sakenn, me personn napa go public for any, pou okenn aktivite. Me se sa, enn de bann kondision de baz. Me zot inn viol sa plizier fwa. Zot inn viol sa plizier fwa. Ok, mersi boukou.